Hardo Aasmäe, siin Tarvamus festivali nähes tuli mulle meelde Türi Lillelaat, kui astusid ligi ja ütlesid, et kui saad aega, siis räägime natukene Rail Balticast. Jah, tähendab ikka, et tänasel päeval on põhjust nagu rääkida sellepärast, et läheneb ju otsustamise aeg ja üks suur otsustamise aeg on ju lähenevad parlamendi valimised ja see praegune variant, mida Rail Balticast on siin pakutud, see on ju täiesti ebaõnnestunud. Ja väga mitmel põhjusel alates sellest, et raudteed läbivad ikka neid kohti, kus on inimesi ja see tähendab seda, et see peab ikka olema Tartu või Tallinn Tapa Tartu Valga koridoris, aga samal ajal me ju vajame tänasel päeval üsna karjuvalt ju ka varuvarianti ja see tähendab seda, et tuleks kaasajastada ju Tallinn Rapla Türi Viljandi raute ja see edasi ehitada sealpool see jaamana üle Ruhja Valmierasse, et meil oleks ka varuvariandid olemas ja praegune variant on majanduslikult ja sotsiaalpoliitiliselt täiesti ebaõnnestunud juba kas või sellepärast, et kujutage ette, et mis me tänasel päeval just kui teeme, et me võtame suure hulga Euroopa raha ja loome Eestis ühe raute firma, kellel on siis riiklikud garantiid ja eelised, sest Eesti riik peab ju kinni maksma aasta kümneid Rail Baltica, kui ta juhtub olema kahjus. Et peale selle on meil veel teine raute, see on siis Eesti raute, see mis siis teatavasti läheb läbi Tartu ja läheb veel Narva ja nüüd on meil veel kolmas raute, see on Edela raute ja nüüd kujutage ette, et me võtame ühe suure raha selleks, et Eestis asuksid konkureerima kolm erinevat rauteed, millest üks on siis veel suure konkurentsi eelisega ja seetõttu on selge, et me peaksime hoopis mõtlema sellele, et kuidas viia raute läbi neid kohti, kus on inimesed. Regionaalpoliitiliselt tuleks olemas olema, ma juba ütlen, et see Viljandi raute tuleks samuti korda teha ja edasi ehitada ning see lõppkokkuvõttes tähendab seda, et me peame konkurentsi asemel vaatama, kuidas olemas olevad rautevarad kokku panna ja selle ja Euroopa toel tegema valmis ühe elujõulise rautevõrgu. Kui see hinnang on nii hävitav praegustele plaanidele, siis popp on öelda, et inimlikust rumalusest suuremat jõudu ei ole, aga on selle taga siis ainult see vääramatu jõud või on ka kellegi kasud? No mina olen üsna avalikult öelnud, et Rail Baltica praegune variant on eurokorruptiivne projekt selles mõttes, et ta lähtub pigem ehitaja huvidest. Ehitajal oleks vaja, et oleks heasti kallis raute, kus siis rongid teoreetiselt võiksid 240 km tunnis sõita, mida me tegelikult ei vaja, mis ütleme, looduse vaatepunktis tekitab suure barjäärieffekti sellel Pärnu suunal ja kui pärnakad usuvad, et nad sellest võidavad, sellest rauteest, siis on pigem alust arvata, et see raute viib inimesi linnast ära, mitte ei too tagasi ja pärnakate ütleme, jõukuse allikas ei saa ju olla mitte see, et neil on raute, kus võimalus kiirelt rongi peale istuda ja igapäevas Riias või Tallinnas tööl käia, aga pärnakate rikkus hakkab ikka sellest, et tuleb Valdorfi, nii tinglikult edes Valdorfi, tselluloosivabrik uuesti taastada, et raudteel oleks majanduskoormust, et me oma metsa väärindaksime, mitte ei viiks ümarpalgina välja ja see kõige magusam tootmise osa, tselluloosi tootmine kusagil kaugele rikastab kedagi teist ja see tähendab seda, et ka pärnakad peavad mõtlema täiesti teist moodi. Siis oleks ka Pärnu raudtel täitsa mõte olemas. Ja mis faasis praegu asjad on? Kas rong on läinud? Rong ei ole kuhugi läinud, sellepärast, et teatavasti raute ehitamine ei ole mitte loodusseaduslik otsus, vaid on inimeste tehtud ja inimeste otsuseid tehakse alati ringi ja nüüd kui sügis peale tuleb,
ju siis Rail Baltica tõuseb uuesti päevakorda sellepärast, et lätlased ei tee ju hetkel nagu suurt midagi ja leedulastel on seal omad plaanid ja selles mõttes me peame ikkagi oma partneritega arvestama ja lõppude lõpuks 1. jaanuarist läheb ju ka merevedu kallimaks. Noh, me ju teame, et Tallink tahab reisijate piletite vedu tõsta, veo hinda tõsta või laeva pileti hinda nagu tavakeeles öeldakse ja ses mõttes ega see möll läheb siin sügisel lahti, aga võitlus rumaluse vastu ega see ei ole ilmast kuhugi kadunud selles mõttes, et inimlik rumalus on selline, mis annab ikkagi see kasvab nagu umbrohi seda põldu tuleb lihtsalt kuidas nüüd öeldakse, harida ja hooldada